A niš, idemo na Kumpića s Ivekom. A? Idem ispod, a? Dobro. Veli da se nabije svaki put ko konj, pa da je presto skakati. Pa zaprkama se uopće ne upolebi. O! A? Si uspio? Da. Aha. Dobro. Stop. Okej, tu malo kontrasto. Okej. Ovo. Još se trebamo pustiti. Top dio. Aha. Može visoko ko Ivek ili može nisko ko ja. Dobar. Mislio sam da ću scurit pa sam se skopčal bio. I onda tu. A evo nas na Makedan. Tu Makedan se može do Grafa ili na nastavak, jel? Dobro. Aha, to je onaj spoj. Dobro. Top. Top. Top, volim ovo malo tehnički. A kakav lom jebote. Zemlja je top. Baš ono vrhunska zemlja. Jebeno. Bravo. To je bil Kumpić. Pa top, da.